Hello, friends. Welcome back to the world of knowledge. Today, we are going to learn 50 feelings and emotions in English and Spanish. Learning emotions helps us to express what we feel every day. Let's begin. Happy, happy, Feliz. Feliz. sad, sad, Triste. Triste. angry, angry, Enojado. Enojada. excited, excited, Emocionado. Emocionada. scared, scared, Asustado. Asustada. tired, tired, Cansado. Cansada. surprised, surprised, Sorprendido. Sorprendida. confused, confused, Confundido. Confundida. lonely, lonely, Solo. Sola. proud, proud, Orgulloso. Orgullosa. calm, calm, Tranquilo. Tranquila. nervous, nervous, Nervioso. Nerviosa. shy, shy, Tímido. Tímida. bored, bored, Aburrido. Aburrida. hopeful, hopeful, Esperanzado. Esperanzada. relaxed, relaxed, Relajado. Relajada. grateful, grateful, Agradecido. Agradecida. jealous, jealous, Celoso. Celosa. friendly, friendly, Amigable. Amigable. brave, brave, Valiente. Valiente. curious, curious, Curioso. Curiosa. loving, loving, Cariñoso. Cariñosa. kind, kind, Amable. Amable. guilty, guilty, Culpable. Culpable. ashamed, ashamed, Avergonzado. Avergonzada. silly, silly, Tonto. Tonta. serious, serious, Serio. Seria. confident, confident, Seguro. Segura. peaceful, peaceful, Pacífico. Pacífica. strong, strong,
Fuerte. Fuerte. Weak. Weak. Débil. Débil. Angry. Angry. Bravo. Brava. Thoughtful. Thoughtful. Pensativo. Pensativa. Hopeful. Hopeful. Esperanzado. Esperanzada. Loving. Loving. Amoroso. Amorosa. Honest. Honest. Honesto. Honesta. Energetic. Energetic. Energético. Energética. Helpful. Helpful. Servicial. Servicial. Polite. Polite. Cortés. Cortés. Rude. Rude. Grosero. Grosera. Worried. Worried. Preocupado. Preocupada. Embarrassed. Embarrassed. Avergonzado. Avergonzada. Respectful. Respectful. Respetuoso. Respetuosa. Proud. Proud. Orgulloso. Orgullosa. Optimistic. Optimistic. Optimista. Optimista. Pessimistic. Pessimistic. Pesimista. Pesimista. Fearful. Fearful. Temeroso. Temerosa. Joyful. Joyful. Alegre. Alegre. Angry. Angry. Molesto. Molesta. Gentle. Gentle. Dulce. Suave. Great job, friends. Now you know 50 feelings and emotions in English and Spanish. Practice them every day and you will improve your vocabulary fast. Don't forget to like, share and subscribe to the World of Knowledge for more amazing videos. See you next time.